Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja 16 tarík February 2019 cónibar. Añí onorar bái Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrut Allah taalar cúkuriya baade Arkan Times ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, comments gorí, zedukkún bái ainde, boin ainde, sáat diyére zor, hítara beggúnore Arkan Times or torfóttu cúkuriya. Rohingya koumorore genocide or zulum goijjé de híyanolla buli, nizor jan basaibálla buli Bangladecor mazé 10 lakor uore Rohingya ókkol foóñsi giyé de híyanor uore yar age zibá niki ICC r chief prosecutor Doctor Fatou Bensouda ye report uggúa nelail de asé, héilla Bangladecor mazé aiyédde macot uggúa ICC r torfóttu uggúa team zaiyére Rohingya koumorore genocide or zulum goijjé de híyanor mazé Bangladec ekkeda ICC Criminal Court or member hísafe hítarare furafuri sáat di zaibo buli hoiyére welcome goijjé de asé ICC team ore. Rohingya koum ókkolore genocide or zulum goijjé de híyanore UN ottu óite duniyadari dhoóñr dhoóñr dec ókkolottu genocide or zulum buli hoi declare gorí di felaiyé de héilla ICC Criminal Court ottu no team uggúa aiyédde macot zaiyére Bangladecor mazé foóñsi giyé de refugee ókkolottu report ókkol loiyére victims ókkolottu hítararore zulum ókkol óiye de hálot ókkol fusár loiyére muúntu zai Rohingya koumorore óiye de genocide or zulum híyan Borma zodi ekkán ICC Criminal Court or member no óiye de óite gile yó Bangladecor mazé foóñsi giyé de Rohingya koum genocide or zulum háiyére Bangladec ekkeda ICC Criminal Court or membership di híyanolla buli ze zulum háiye de koum ókkol foóñsi giyé ziyán niki ICC Criminal Court or member bútore asé de hétolla Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina ye hítarar fúañti sáat diyére ICC Criminal Court or mazé hítarare furafuri modot gorí zaibo buli hoiyére ICC Criminal Court or team ore welcome zanaiyé de híyan Bangladecor Shahidul Hok óite Prime Minister Sheikh Hasina óite hítara German or mazé uggúa conference or mazé giyé de héçe ICC r chief prosecutor Doctor Fatou Bensouda loi meeting goijjé de híyanor mazé hoiyé de híyanore Dhaka Tribune hóboror mazé leikké de asé. NLD party lla bicí lamba thaim foijjonto mehénnot gorí Aung San Suu Kyi r advisor boni ukil U Ko Ni uggúa Musolman híbare mari felaiyé de híyanor babute goto hailla Rengunor court or mazé fáisala goijjé de héçe zibáye maijjé Shelling ore mootor sáza diyé de asé, Ne Win ore mari felaiyé de garir driver híbarella buli 20 bosóror ziyól maijjé, bekanuni hátiyar dóijje de híyanolla buli 3 bosóror ziyól maijjé, ar uggúa asami Aung Zaw hoódde hítare mootor sáza diyé, ar uggúa asami Zia Pui hoódde hítare 5 bosóror sáza funaiyé, ar uggúa asami Aung Tun hoódde hítare 3 bosóror ziyól maijjé, U Ko Ni re mari felaiyé de híbar original murder zibá niki Aung Khaing hoódde hítare ehón foijjonto Bormar government nakamiyabi hítare dóri no fare. Duniyadari sif Bormar government or uore din bodin foredde híyanolla buli iín hodún plan buli buzá zar buli yó hoódde asé. Hoóilla buli hoilé ze maincóre mootor sáza diyé hítare arekbar 20 bosórolla buli ziyól maijjé arekzonor gariyolar Ne Win olla buli, Ne Win or murder olla buli. Híya baade bekanuni hátiyar dóijje de híyanolla buli 3 bosóror ziyól maijjé. Hítarore 23 bosór foijjonto ziyól maijjé de híyanor uore hoek dhoilla plan tákit fare, Min Aung Hlaing só híyanor mazé sáat asé de híyanolla buli. Hoóilla sáat buli hoilé ek nomborot kessú manúic ókkolore eilla zodi ziyól lamba thaim foijjonto ziyólot rakí faredde óite gile héçe mazé bout dhoilla maf ói zagói de Bormar government or torfóttu héilla rasta ókkol ait fare. Héçe bútore aró kisimor case ókkolore salaite salaite iín házi zaigói foórai felaiyére nela di felailé felait fare. Híya baade hítarar family ókkolore ite ziyólor mazé asé de hétolla buli hítarar family ore Bormar government ottu support gorí, Bormar government ottu háiddo gaira, Bormar government ottu furafuri zimmadari loi fela fore de híyanolla buli hítare ziyól maijjé de. Ibá uggúa duniyadarir muúntu sók bandibar kéla buli hoiyére kessú murubbi ókkole hoódde asé. Duniyadarittu Bormar government ore sif foredde, Bormar government e duniyaidarire sók bandibálla buli iín hodún cail gúradde, cail buli hoiyére héilla hoódde yó kessú manúic ókkol asé. Ki hotálla buli hoilé, uggúa maincóre mootor sáza di félaiyé de óite gile hítare arekbar 20 bosórolla ziyól, garir draibarore maijjé buli hoi, bekanuni hátiyar dóijje buli hoi 3 bosórolla ziyól, iín bicí lamba thaim hítare diyedde, iín hítar mootor sáza ziyán niki diyé yián ekkán drama. Aró hítar kes yíanor mazé afil gorí faribálla buli hoiyóre 7 dinolla thaim diyé de asé. Bormar gobormente saitó buli Aung Win Khaing hoódde hítare Wanthu mazé dóri felai faitto de héçe hítare nodóriyére iín beggín cail jenosaidor zulúmkar Min Aung Hlaing asé híte iín cail gúraiyére duniyaidarire suk bandibálla buli gorédde híyan daházar buli kessú murubbi ókkole hoódde asé. Arkanor girós Ruáingga bacinda ókkolore Arkanor zominor mazé Bormar gobormente óite Moge pablike Buddhist zati beggíline jenosaidor zulúm goijjé de híyanor uore Ruáingga koum ókkole jan basaibálla buli Bangladecor mazé lak lak Ruáingga ókkol foóñsai giyé de asé. Hé Ruáingga ókkol híinor uore jenosaidor zulúm goijjé buli hoi duniyaidarittu yadde UN ottu diklear goijjé de asé. Híyanor babote gotá hailla cúkkurbar Februari 2019 Bormar rajdháni Rengunor mazé Japanor uggúa midiyaye jenosaidor zulúm goróiya Min Aung Hlaing loiyóre intarviu goijjé de híbar mazé fusár lodde Ruáingga koumoré tuáñra jenosaid goijjó de híbar babote ki hoitó só duniyaidari hoódde híyanor mazé Min Aung Hlainge bilkúl inkar goijjé, añárar bordar gard pulise ya militariye honó jenosaidor zulúm nógoré hítarare héen hoiyére. UN or fact finding missionottú óite aró duniyaidarittu jenosaidor zulúm óiye buli hoiyé de híyanor uore ICC criminal courtot hítaralla buli fañs zon foijjonto Bormar gobormentor Min Aung Hlaing só fañs zonolla kes goijjé de híyanor babote ki hoitó sós héen hoiyé bar. ICC criminal court hoódde híyanor mazé añára sain goijjí de yó nái, añára héçiyar komitir bútore yó nái, añára hítarar fúañti nái de híyanolla buli añáraré honó ekká de héinla kes goríyére añárare bazar de yián nofaribó hítara héen hoiyére juab diyé de asé. Tuáñra zodi zulúm nógoró de óite gile edúkkun Ruáingga koum Bangladecor mazé ki hotálla giyé goi héen hoi fusár loiyé bar. Zeén niki yar age Bangladecor mazé gil goi de asé, héntu duniyaidari dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé zaigiyére Bormar gobormentor uore bonnai ókkol gorí faredde asé héinla ya iíno Bangladecor mazé hé acá loiyére giyé goi hítara duniyaidarir mazé zaigiyé fare fán héçe zai zaiyére añárar uore bonnai ókkol misá juthá ókkol hoi fare fán héen hoiyére midiyare juab diyé de asé. Bormar gobormente militari ókkole, BGB ókkole Ruáingga koumoré jenosaidor zulúm ókkol goijjé, rep goijjé, gór furat diyé, fara furat diyé, mosjid madarasa furat di félaiyé, Arkanor zobinoré Korbollar moidanor moton hácoror kiyamotor dóil gorí félaiyé de héçe foijjonto Bormar gobormentor jenosaidor zulúmkar Min Aung Hlainge ehón foijjonto duniyaidarir muúntu misá boiyan ókkol dedde asé, zeén niki Japanor midiyare boiyan diyé de héinla. Duniyaidarir muúntu híte zeén niki honó ekká de nodhoraiyére perecani nobuzí híte hítarar uore ódde dabau sif ókkol iínoré honó ekká de kiyar nogorí híte barbar honó ekká de no sinta nogorí duniyaidarire héinla juab ókkol dedde héinla. Hítarar fisali Caina adde Racia asé de híyanolla buli. Duniyaidariye hítarar uore zetoroilla aros gorér, zetoroilla hókum gorér, iín beggínoré hítara forbaiyó nogorér. Mogor Ruáingga koumor bútottu Ruáingga koumor uore óiye de jenosaidor zulumolla buli hodúkkun manúic ókkol ham gorédde hítara. Ehón foijjonto afsusor sáte hoó zadde ki nakamiyabet asé, ki hotálla buli hoilé zar zargá tete gorér, honóggua ettefaki nái, honó ekká de sulluk nái, honóggua manúic milansar goríyére ei jenosaidor zulúmkar ókkol iínor uore, iínoré sáza di faribálla buli ettefak óibar zorurot óiye de Ruáingga koumor ektivist ókkol, lidar ókkol, ham goróiya ókkol héen hoiyére murubbi ókkole hoódde asé. Bormar gobormentor hoóggua hóboror websaitor mazé Bangladecor doine naf doijjat asé de age Zinzirar Dhiya buli hoilé forisoy accíl, ehón nam bodoli diyé de Setmator Dhiya buli hoó de. Dhiya híbare Bormar mefor bútore barbar Bormar gobormentottú goladde híyanolla buli Bangladecor foren ministaror ofisottú Bormar embasidorore dhahaiyére Setmator Dhiya ibare Bormar mefor bútore kiyólla golaiyé buli hoiyé bar. Híyan Bormattú goloti óiye, Neperottú hóbor híyanoré goloti óiye de híyanoré sóiyi gorí dibo buli hoiyére juab diyé de asé. Bangladecor fukadde doin saitor ministar Dilwar Hosene Bormar embasidorore dhahaiyére yián Setmator Dhiyare barbar barbar Bormar mefor bútore kiyólla goladde buli hoiyére mozbutir sáte fusár loiyé de asé. Ki hotálla buli hoilé goto bosór Oktoboror mazé yó ekbar héinla goloti gorí Bormar mefor bútore Setmator Dhiyare golai felail de asé. Bormar embasidorore daháiyeré Sármettú eilla goloti noófan buli hoiyeré ministar Dilwar Hósene Bormár embasidaroré hoiyé buli hoiyé de híanoré midiya ókkolor mazé boyan diyé de asé. Kissú kissú hóbor ókkolor mazé lekédde Bormáttu Bangladecór mazé din bodin Rohingya Musolman, Hindu, Borgua, Mog, Sakma, Murung eilla rifuji ókkol óizar goi de asé. Beci issá rifuji ókkol Bormár gobormentor jenosaidor zulumor zoriya Rohingya ókkol foóñssi goi de asé de ítararé wafes loibar hotábattára ókkol sole de híanor mazé ós kós foida gorí dibálla buli Bormár gobormente Bangladecór Saint Martin diyaré hítarar mepor bútore golaiyeré ós kós gorí dibálla buli kucíc gorér buli hoitó saádde héinla kissú buzé de manúic ókkole hoódde asé. Bormár gobormentor jenosaidor zulum sói nofari lak lak Rohingya ókkol Bangladecór mazé nizor zaga zomin gór bari félaiyeré aigiyé goi de héinla lakor mazé kissú baki asé de gór ókkol, fara ókkol, hínor bútottu Mongdor Cuezar Kiyór farar Cómcul Alom, bafor nam Bocír, híbar gór adde híbar dhákottu areggúa maincór gór, diyán gór cúkkurbare raitta 9 baze atikká acanokot oin dóriyeré furi giyé goi de héinla hóbor faa giyé. Gór furiyeré sái ói zaigói baade oin nifá de héinla Bormár gobormentottú oin nifóiya ókkol aiyeré faní tuar hoódde héinla hóbor faa giyé. Rohingya ókkol din bodin jenosaidor zulumor mazé Bormár bútore asé de héinla ehón noiya goríyeré ziín fara ókkol asé hínor mazé góli góli manúic ókkoloré eskulor muúntu aní aníyeré sáik goródde asé, gura bura, biyarimma arimma iín kissú nosaiyeré. Ehón oin yián raitor mamela hontú dóijje né hontú nodóre yiáno hoói nofarér. Gór furi giyé de giyé goi, Rohingya ókkol góror girósóiti ar ata hañsé asé de farailla ókkol beggín dhoror mazé, perecanir mazé asé buli Bormár gobormente ulda gunári ókkol lode híanolla buli, zeén niki yar age loito, gór furi gilé ulda gunári diya foitto, gór hone dórai diyé, hontú ki goijjé, fararé sáik gora forér buli hoi perecani ókkol dibo buli bicí perecanit asé de híanoré Arkan Taimsor mazé hóbor zanaiyé de asé. Bangladecót foóñssi giyé de lak lak Rohingya ókkolor uore jenosaidor zulum goijjé de hínor din bodin report ókkol nelaiyeré dahádde Arkan Taimsor reportar Saiful Arkaniye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Laila. Te añára boin or Bormá Silhali, Rasidungor Appaingor Silhali hoóde híyanor añára. Bormáttu Bangladec kiyólla aigiyé goi de one? Bangladecót aiccí de añáráre bicí zai zulum goijjé, militariye gór furai de felaiyé, guli maijjé, mari felaiyé de híyanor zoriya añáratte aijjó goijjé de. Accá, hon tarikká maijjé de onoráre? E cúkkurbare. 24 August 2017, cúkkurbar. Cúkkurbare añáratte híyan kurbanor sane hoi añáratte hono egana nai, kurbanor sanor 2 tarík din cúkkurbare 8 baze mor maa boin fañs zon mari felaiyé. Te añára gór furai di di hísabe duñri guli mari di hísabe duñri mura mazé luwaito gori gori de héçe. Te ar na guli marar mazé mor maa boin fañs zon ekku fáñti mari felaiyé. Moró tin fur maijjé. Mor fua kalmama fori fua basi naki lagai diye moi. Ase molla guli no furane keén gori biyoc oi mikke moi giyé moi duror mazé. Aijje baijjom. Accá, toi hítarare, zete hítarare hon torika gori maijjé? Hítarare mammare foila cuttoror mazé dudor tolotti guli foijjé mammatti. Ji. Te mor monte balla, mamma fori zai, ar mamma zurai giyé goi, bade mor boinotti foila sina sai foijjé, ar uggwá tol ferotti foijjé. 4 maicca dudor fua uggwá sinaror endilla sibi dóijje, ma mor boin fori giyé goi. Te fori giyé fua bukorotti zai fuare suri maijjé mor monti. Suri mari ar fuare reza reza gori ar fua híbaye mari felaiyé. Bade ar duwa aiccíl. Fua dhoóñr uggwá nam de asé Muhammod, Muhammod giya, Racel, maijjé uggwá nam de asé Muhammod Faisel, dudor uggwá nam Muhammod Yasir, tinna. Accá, te ar hondikka gori maijjé de? Fua gura ba suri mari mari felaiyé ne, fua u maijjé ba holla haçi aró felai diyé. Maijjé ba loi onot diyé. Mor monti goijjé din bekkín tini ma. Accá, sóbi mane dahái de gin ki? Hé fua tini mari, mora de tuli no fari, o bazi añára mora hoçé faiyó. Ji. Mora de tuli no fari, zita tazi faiyé de. Suke dikkán de yían eri, suke no dekíle. Accá, onora tóile Bangladece dun zulum hár fore, onora accíla hozon, hon asó hozon? Añára 10 zon accílam, ehón fañs zon diyare, fañs zon mari felaiyé militari, ar fañs zon accíl. Accá, fañs zon asó de. Accá, toi onora e Bangladec foóñsite hodin laiggé? 12 din laiggé, 12 din bade 13 dinor raitor mane añára Bangladec foóñsi. Bangladec foóñsi goi. Oi. Toi ehón onora Bangladecot asó hon kemor more? Kutufalongor kemor more. Kutufalong kemot asó. Há. Accá, toi onora edduggún zulum háiyo, zulum hár fore ehón duniyare ki hoito sór? Añára Añára zulum ar aiyar moiddé no háiban, añára bisar sai, ICC r kurottú bisar sai diyóre. Añára zodi cúndor gorí zai fari de óite gele añára ódode zaiyum, añára zodi adá tetela gorí de óite gele añára zai no faijjum, añára mari felibo. Zaile motor mari felibo. Añára dudor masum bacca mari félaiye, añára mari no felibo né endilla ari. Te añára bisar gán sai diyóre. Añára hín dekkíle mor ma, boin, mor boinor fua tinno, añára 10 zon accílam de, te fañs zon diye, ar fañs zon ere Kutub Alom kemor mazé así diya.